það sem mér finnst svo verðmætt við að hafa alist upp í svona ótrúlega litlu samfélagi sem að þú lærir að umgangast alls konar fólk. Og bara vinnubrögðin sko, sem maður tilengar sér og lærir í þessu námi, maður mun alltaf geta notað þau. Ég kom frá Reykjavík og það var mjög merkilegt fyrir mig að vera spurð alltaf hvaðan ég kæmi og af hverju ég hef komið og hverra manna ég væri. Ég var náttúrulega aldrei spurð að þessu í Reykjavík. Á menntaskólaárunum þá náttúrulega er maður að dáldi að hætta að vera barn og vera fullorinn og þá fer maður að kynnast fólki sem er sko, upp úr og niður úr í aldri. Var bara ekkert annað í loftinu. Ég man aldrei eftir umræðinu einhvern annan skóla heldur en MI. Þegar skólinn stendur á 50 og getur auðvitað sagt það að grunnurinn sé orðinn mjög traustur. Ég held að skóli megi aldrei staðna. Starfsemi skólans í dag er alveg gjörbreytt frá því að ég var nemandi hér. Þetta er bara ekki sama stofn í raun. Menntaskólinn á Ísafirði tók til starfa haustið 1970. Þá var liðin aldarfjórðungu frá því að fyrst var flutt frumvarp á Alþingi stofnun slíks menntaseturs á Vestfjörðum. Fyrsti nemendahópurinn sem innritaðist haustið 1970 taldi 35 sálir, 29 pilta og 6 stúlkur. Iðnskólinn á Ísafirði var fyrir 2 árum formlega sameinaður menntaskólanum og er hann nú rekinn sem fjölbrautarskóli. Starfsemi skólans er mjög fjölbreytt í dag og við erum með bæði auðvitað bóknám og verknám. Það er fullt af áföngum í MI sem er svona aðeins út fyrir hefðbundið nám, eins og náms- og starfsfræðsla, umhverfis- og átthagafræði, jafnréttis- og kynjafræði, sem undirbúa mann á öðruvísi hátt fyrir lífið, heldur en bara þetta klassíska bóknám. Ég byrjaði aftur í menntaskólanum á Ísafirði fyrir 2 árum, þá í húsasmíði. Já, það nú svona þessi smíðagen er nú í minni fjölskyldu, þannig að mér fannst nú alveg upplagt að þegar var boðið upp á svona kvöldskóla helgarnám að grípa tækifærið. Ég er að kenna hérna grunnnám hár og nemendaflóran hjá mér er náttúrulega bara í rauninu á öllum aldri. Áhersla á verknám hefur alltaf verið dálítið mikil við þennan skóla. Húsasmíðakennsla hófst hér 2005. Við erum með sjúkraliðanám og við höfum verið að bjóða upp á skipstjórnarnám. Síðan erum við með sem sagt grunnnám málm- og vélteknigreina svo í framhaldi því geta nefndi valið vélstjórn eða stálsmíði sem við höfum þá verið með í samvinnu við 3X. FabLab-smíðjan sem er nú eitt af því sem við erum í samstarfi við með sveitarfélögin, það er enn eitt sem er algjörlega nýtt fyrir svona nýsköpun og annað. Og öll þessi aðstaða er hér á lóð skólans. Hérna eru sem stelpur sem eru nemendur í skólanum að sauma sér hljóðbúning. Það þurfa allir sem að klára stúdentspróf að taka ákveði margar einingar í vali og þess að bara velja svona val. Heppnin eru auðvitað með okkur að vera með skóla í svona litlu samfélagi og nándin eru auðvitað gríðarlega mikið. Og við höfum bara séð það að það er mjög gott aðgengi að fyrirtækjum og stofnunum, það er mikil velvild út í skólum. Bara sýnum svo vel hvað skólinn skiptir þetta samfélag miklu mál. Fólk er mjög annt menntaskólanum, maður heyrir það bara alls þar. Þegar ég hugsa tilbaka að skólinn hafi bara verið samfelld skemmtun. Einhvern veginn það að ég hafi verið hér í námi mínu í menntaskóla og ekki farið beint einhvert annað, það er stór þáttur í því tel ég að ég kom aftur heim. Þetta er bara félagskapurinn sem að endast okkur ennþá. Við hittumst ennþá þessir félagar og þetta fólk í kringum sem að kynntist þarna. Við erum ennþá bestu vinir. Svo eru kennararnir mjög nærgætnir og hugsa vel nemendurna. Og ég heyri á nemendum í menntaskólanum á Ísafirði núna að það er ennþá þessi gamli andi að halda utan hvern og einn. Ef mér leið eitthvað illa eða eitthvað þá gæti ég alltaf farið og talað við kennara eða námsráðgjöf eða allt bara og það var 100% reynt að hjálpa mér eins mikið og það var hægt að gera. Mannauðurinn er kannski sterkasta aflið sem skólinn býr yfir og við erum bara svo heppin að búið góðum mannauð. Stefán, já. Ég er búinn að hafa 2 þýsku kennara. Já. Og ég hef aldrei lært eins mikla þýsku. Og eins og hjá þér, bælið því. Það er bara einn þýskukennari hér á Ísafirði, þess vegna er þetta mjög einfalt að vera bestur. Okkur hefur tekist, finnst mér, að taka vel á móti bara mjög ólíkum nefndum. Við erum fá nefndum mjög misstaðsetta í námi, misfélagsfæra.
Þannig að þetta er mjög áhugavert og spennandi fyrir kennara að vinna með líka. Á þessum tímamótum þá sé okkur rosalega hollt að horfa bæði fram og aftur. Við erum náttúrulega komin hérna langt inn í 21. öldina. Við höfum svolítið mikið horfið frá því að vera með lokapróf og fórum kannski til að byrja með svolítið inn í það að vera með bara símat. En svo tókum við upp kringum 2010 það sem kallast leiðsagnarnám. Þar sem að er rauninni stöðugt verið að fylgja nemandanum eftir. Þannig að við erum í hverju viku alltaf að skoða með alls konar æfingum og verkefnum og svona matið fyrir raun og veru fram stöðugt. Þannig að kennarinn er svolítið mikið í svona leiðsagnarhlutverki. Miklu frekar heldur en að standa bara upp á töflu og þylja upp einhvern fróðleik. Þá er þessi síruleik eftir áttu að gera síru 2.5. Það gæmur auðvitað að síra 2.5. Að vera fastir í gamla kennsluhætti og þessi lokapróf, það er ekki nútíminn og ekki framtíðin heldur. Umhverfi hérna er náttúrulega alveg frábært og hér geta líka nemendur stundað íþróttir og við erum með afverjins íþróttasvið. Ég er komin hérna upp á Seljanarsal og loks búin að finna eitthvað fólk úr skólanum. Ég er á afverjins íþróttasvið á gönguskíðum. Ég er búin að vera að æfa gönguskíðum í lengi og ég stefni hátt í því. Nú heimavistinn, hún er svolítið einkennandi fyrir skólan. Nú er þetta bara að verða eins og svona þiggja til 4 stjörnu hótel. Það er ekki einu til að komast í skólan, það getur hlaupið hér undirgöngu á einu skólan. Mjög margir hafa svona einhverja draumar en það að búa heima. Félagslífið, það er mjög öflugt í þessu skóla og er enda byggt á mjög svona góðum og föstu grunni sem að lagður bara strax á fyrstu árum skólans. Sólrisa menntaskólans á Ísafirði er árlegur viðburður, kennslabrotin upp og nemendur einbeita sér að menningarmálum. Þetta er í 27. sinn sem Sólrisan er haldin í 30 ára sögu skólans. Þetta félagslíf í menntaskólanum, það var svolítið merkilegt fyrir það hvað var verið að gera því hátt undir höfði. Í félagslífinu voru bara allir jafnir, kennarar og nemendur. Guðjón, hvað dimmitt er að þú? Hvar? Hvað? Við vorum í fermingafötunum okkar. Ég heiti Gunnar Snorri Gunnarsson og kenni í ensku vænarsæði. Ég heiti Elísabet Jökulsdóttir og er í öðrum bekk. Báðar sveitirnar einbeittar að duga sem best og Ísfirðingar komnir hér langan veg. Getur verið að það sé einhverjir frá Ísafirði í salnum? Nemendasýning framundan. Frumsýning eftir viku. Þið farið öll með hlutverk. Já. Og menntaskóla árin hafa náttúrulega menntaskóla húmorinn sem að er uppáhaldstegundin mína húmor. Shalom. Ég er staddur hérna í mötunni hérna í menntaskólans. En ég er stutt hér fyrir framan hinn rétta skóla. Þannig sem tekið var í notkun árið 1983. Vafningsviður og hans sveðju laus. Já, þetta var ljóð. Hér í skólan er líka starra svona tónlistabrauti eða píjanabrauti eða hvað man kalla það. Já, ég var í tveimur hljómsveitum. Sýstu mínir, hvernig var þetta kúk í lava? Sýstu mínir, hvernig var þetta kúk í lava? Náttúrulega bara félagslífið er geggjað, sko, hérna. Það er búið að breyta lífið mínu að koma hérna, sko. Fólki hérna meira outgoing heldur en í Reykjavík, sko. It's so sad to leave it. I'm a believer, watches I dive in. Menntamálaráðherra Íslands hefur komið við og haft við komið í skrifstofu nemendafélags menntaskólans á Ísafirði. Og maður er svona ennþá einhvern veginn að reyna að átta sig á því að það er kannski bara allt í lagi að vera ennþá við menntaskólahúmor. Og í menntaskóla þá hefur maður leyfi til þess að iðka hann á þess að skama sig.
og að hafa menntaskóla inn í svona menningabæ og þá hægt að nýta tengsl við menningarumhverfið. Og það tengist inn í menntaskólan, hvort sem það er tónlist eða myndlist eða önnur list í bænum. Það er næring fyrir nemendurna. Þetta hljóma kannski skrítið að segja að hérna hluta því að vera veist, góður í viðskiptum eða bæjarstjóri eða hvað það er að fara á ball með Helga Björns. En það er samt sko, skipt í máli, þetta félagslíf. Og við höldum hópinn mjög mörg og við búum um allt land og kannski um allan heim. En margir leggja mikið á sig að koma til Ísafjörðar og hittast. Ef þú hefur verið hérna í einhver tíma, þá ertu Vestfjörðingur. Maður er ekkert að sleppa þessu fólki eftir. Það er svo gaman hvernig fólk hefur einhvern veginn sko, tvístrast í allar áttir en getur svo komið saman í eina kvöldstund eða eina helgi og haft það gaman og rifið af gamla stundir og búið til nýjar stundir og nýjar minningar sko, sem að maður rifið sig upp 5 árum seinna eftir það. Sko. En það er svo verðmætt að hafa lært það á þessum árum að taka fólki bara svolítið eins og það er og bara læra að hafa gaman að öllum einhvern veginn og bara vingast við alla. Þekki kennarana, heilsaðan ennþá út á götu og spjallar við oft þar sem maður hittir það upp í fjalli á skíðunum eða... Ég held að sko mikilvægi menntaskólans er alveg gífurlegt, ég er alveg samfarað um það. Sko, framtíð menntaskólans lítur að byggja á svona þeim grunni sem maður er núna og menntaskólan er mjög áhugaverður að því leiti að hann er nógu lítill til þess að allir þekki alla innan skólans en hann er nógu stór svo að sé að bjóða upp á mjög fjölbreytta menntun bæði í bóknámi og í verknámi. Þú ert aldrei of gamall til þess að fara í iðnám eða bara í rauninni í nám. Gaman að fá að koma ekki aftur og vera aftur í skóla. Þetta er eitthvað sem ég hef gert í alveg ógeðslega langan tíma. Iðnámið, það mun alltaf gagnast mér. Það hefur bara verið mjög góð fjárfesting í sjálfum mér, sko. Að ákveða að fara út í þetta húsasmiðanám. Þannig ég sé það fyrir mér að við munum geta boðið upp á bara áfram fjölbreytt nám og verið bara samkeppnishæf við bestu skóla á landinu. Og fljótlega var Ísafjörður bara heim og hérna er ég ennþá, kom 74 fyrst. Það er allir reyna að hjálpa þér að klára þetta og standa með þér í þessu. Það tínist enginn í Emil. Af því að skólinn er ekki bygging, skólinn er fólkið sem er í honum.